Jerry Lee Lewis, l'un des derniers grands pionniers du rock'n'roll, est mort à l'âge de 87 ans. A annoncé vendredi son agent à l'AFP. Réputé pour sa forte présence sur scène et son style dynamique au piano. Légende du rock originaire de Louisiane, Sud, Jerry Lee Lewis est décédé de cause naturelle, a précisé la même source. Associé pour l'éternité à la chanson Great Ball of Fire, réputé pour sa forte présence sur scène et son style dynamique au piano. Légende du rock originaire de Louisiane, Sud, Jerry Lee Lewis est décédé de cause naturelle, a précisé la même source. À la fois ami et rival du King Elvis Presley lui-même, Jerry Lee Lewis avait influencé toute une génération de musiciens. Comme Bruce Springsteen qui disait à son propos en 1995, « Il ne joue pas du rock'n'roll. Il est le rock'n'roll ». Il était aussi fameux pour ses tubes que pour les drames et scandales qui ont jalonné son existence. Né le 29 septembre 1935 dans une famille pauvre à Feriday, en Louisiane, il découvre le piano à 9 ans et ses parents hypothèquent la ferme familiale pour payer son instrument. En 1956, il part pour Memphis, Tennessee, la mecque de la nouvelle musique américaine. Et est l'un des premiers à signer avec le célèbre label Sun Records. Sa rencontre. Cette même année, avec Elvis Presley, Johnny Cash et Carl Perkins accouchent d'une séance d'enregistrement mythique connue sous le nom de $1 Million Quartet, le quatuor à $1 million. En 1957, son premier titre, Wolo Tashakin Gwaon, porte déjà la marque de son style échevelé. Alors que le rock est encore balbutiant, la foule se presse pour le voir marteler férocement le clavier de ses doigts. Coup de pied, ses cheveux se balançant furieusement sur le rythme effréné tandis qu'il envoie valser son tabouret dans un pas de danse sauvage. Quelques mois plus tard, Great Ball of Fire, qui sera aussi le titre d'un docudrama sur sa vie en 1989. Le propulse dans le top des ventes et fait de lui l'une des vedettes les plus adulées du moment. Un scandale éclate quand la presse découvre que sa troisième épouse, Miragal Brown, est sa cousine germaine âgée de 13 ans. Ils ont eu 2 enfants ensemble et finiront par divorcer en 1970. Les radios américaines décident de boycotter le chanteur, qui connaît une disgrâce pendant une demi-douzaine d'années avant de refaire surface en abandonnant le rock pour la musique country. Fantasque et parfois violent, l'alcool et les drogues lui ont valu de sérieux ennuis de santé et autant de démêlés avec la police. Mais la légende ne faiblit pas, au contraire, et il fait partie des premiers musiciens intronisés au Rock and Roll Hall of Fame, musée et panthéon du rock. À Cleveland, Ohio, à sa création en 1986. Il a passé une partie de ses dernières années dans son ranch de Nesby, Mississippi. Avec sa 7e épouse, est monté encore sur scène début 2019. Mais, à la suite d'un AVC mineur en mai de cette année, il avait annulé des concerts.